Mama mo. Kala mo mahal kita, dun ka nga! Dun ka! Dun ka sa yaye mo! Kala mo mahal kita? Ha? Pangit mama mo! Pangit mama mo! Pangit papa mo! Pangit yaye mo! Pati ikaw pangit! Lahat kayo pangit! Pangit! Gawin mo, pangit. Sabi mo. Pangit! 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 Pangit mama mo! Dali. Pangit papa mo! Pangit ka! Pangit! Pangit. Sabi mo, dali. Pangit ka! Pangit! Pangit mama mo! Ang pangit ng mama mo! Ang pangit ng papa mo! Sabi niyo eh. Hindi, love ni tita yan. Love ni tita yan ako. Sorry na, baby. Push na tayo, push na tayo. Push! Push! Push na tayo, push! Love ni tita yan eh. Tana. Ayan na yun. Babab. Tana ha? Alam mo, bebe ko. Awa naman, no? Love naman ni tita yan eh, no? Love na love ni tita yan eh. Hi ka muna kay mama. Hi, mama. Bili, hi. Hi. Hi, papa. Flying kiss mo sila. Mwah. Ganun. Love you. Sabi mo, love you. Bili, sabi mo, love you, mama. Papa, bili, sabi mo. Oh. Mabili. Hi ka. Hi, mama. Sabi mo. Mama, sabihin mo, bili. Eh? Ganda-ganda na baby ko. Oh. Punas natin luha. Punas. Ayan na, ganda na. Ganda-ganda na. Eh, love mo to. Oh. Bigay ito ni Papa eh. Oh, love. Ah. Eh, push. Ganda.